Vamos allá. Sí. Porque estoy jugando en Play. Y no sé si se va a escuchar la Play por el mic. Igual se... José Miguel ha venido. ¿Qué pasa, José Miguel? A ver, vamos a atender aquí. Decidme si se escucha bien todo, ¿vale? Y si no se solapa... Si no se solapa la Play con la captura. Honored guests, lend me your ears. Long has our Fevremonde suffered, without a true monarch to guide her and her people. Decades have passed since last His Majesty Erland sat atop the Draken throne. Trono del dragante. Long have we endured, yet it has not been for naught. At last, the bell has tolled on the age of the console. At last, we may celebrate the coming of our rightful ruler. The return of the sovereign. ¿Quién es eso? My word! Such an inspiring visage. Your Majesty shall have my eternal fealty. Your Majesty, oh how long I have waited this moment. ¿Qué pasa? Behold, before you sits the rightful inheritor of the Draken throne, chosen by the dragon as its enemy. Behold and rejoice! Fortune has delivered us our savior at last! At last! Praise be! Only the sovereign's guidance can lead us true. All hail the sovereign! All hail! Let all present pledge their allegiance to the sovereign. Let us be united in the hope that our liege's reign will ne'er end. Long live the sovereign of Vermont! Long live the sovereign! Arisen, thou who wouldst slay the dragon, if thou seekest to behold this world in its true aspect, abandon thy reason. Cast aside thine heart and thy life both. I ask thee to demonstrate thy will, for naught but thine ambition can alter the course of the rivers of fate. Calabozo. ¿Escucha la silla cuando me muevo? Pregunta seria. Coño, un cargo. Como si le faltara un poquito de aceite y más pizza, ¿no? I've just got to take down a record of your name and face. Come on, step forward. Pasa el frío. Are you the one then? Ah, it must be you. Aha, I thought I Porque este es recognized el you. creador de...
¿Necesitan los datos del presente? Sí. Finalizar. Edad. Y edad. ¿Se escucha flojo o es cosa mía? I ill like that look in your eyes. 'Tis queerly brazen for a Se paw. sube una mejilla. No subí una mejilla de todos modos. Ya me decís que ahora se escucha. No, es claro que son siempre, pero ¿cómo que Most pegan of en your la gran kind puta? have eyes blank as a cadaver's. Mayhap 'tis only natural, seeing as how you rise from the dead. There's aught different about you, though. Could it be that you fear death just as we mortals do? Worry not, vessel. 3 days here, and you'll be locked. Come along, you feckless dullards. Han añadido uno varios complementos. Like it or not, I must go where duty calls me. Pues nada. Vamos a camino. Yo tengo un string al máximo. Está bien. Learn your place. ¿A qué te metes? Turn your gaze elsewhere. I'll not be stared at. ¿Qué que me veis? Tú eres una de... Afurra. Supongo que por acá. Face it. First assess the field, then act accordingly. About this place makes me pinta. nervous. I'm no need to scream. Let my fur lie how it may. Vale, estamos de trabajo por zampa. Pero algo. What do you think you're up to, layabout? Get a move on! ¿Eres tú quién eres? Voy a llamarme a un capitán. Voy ya. I've no time for you now. Leave me be. Ahí. Pone ya el equipamiento. Lo que sí he visto es que hay modo foto. Que no lo uso nunca. Ah, guapo. Do your injuries pain you? Pray, do not overexert yourself. This is no place for one of your ilk. 'Tis harsh beyond measure. Even we pawns are pushed to the ¡Hostia, Rook! El peón del primero. Ha mejorado. You ought not anger the overseer. Let us proceed to the site. El mago básico que te dan nada más empezar. ¿Te puedo agarrar y tirar al vacío como hace todo? Ahora sí. Am I shedding? Must be my winter coat growing. I'll sleep like a loft. Down dark paths this 'Twould be unwise to disobey. The overseer will show you no mercy. Vamos a tirar para adelante esta cabra que... Time for you to get to work. Bro, te llamas Pizca, tío. Qué autoridad está. Atajado. Un pedrusco. You are prepared to work.
Then you all begin by carrying stones out from the station in the back and bringing them here. Empezar trayendo piedras de la estación exterior hasta aquí. Everyone's as tired as I am, seems like. Y uno. Mira, chavales, la primera temporada The así. vicinity is quite cluttered. Pray leap, or that pose thing. Ooh, stomach's complaining. I'll have an early supper. A job well done. Now the next step is to... De gameplay bajo. Lanzamiento de tierra. Adiós. What is this commotion? Perhaps we ought to investigate. Que pero puedo quitar la linterna. Ah, puedo correr en círculo o en L3. You've made yourself an enemy. Wow, bueno, como una demostrada, ya ves. No, the damn thing's been awoken. You fell that fiend, even at the cost of your lives. Get me out of here, now! Me pregunto cuánto habrá que elegir por fin. Sí, al fin y al cabo es lo que soy. ¿Por nada? Swift strikes are a thief's greatest weapon. Enseguida Watch for an tiempo. opening, then press your foe till they are overwhelmed. Tengo un dash en el... Triángulo golpe. Venga, sí. These may not carry shields, but their nimbleness allows them to dodge incoming attacks. Tú sí me da diferencia. Boulders, barrels, and the like are effective weapons for clever combatants. No por juego. ¿Ya está? Are you unharmed? Consane! You ought flee while you can. After all, your charge awaits you. You cannot linger in this place forever. Hasta que yo era la reina You have y me lost mandaron a la your caca. rights. 'Tis surely the work of a foul curse, but worry not. You need only believe in your own destiny, Marissa. Sonnet. The accursed creature escaped. No lo puedo matar, tengo ganas de matarlo. Oh, you! Get back here! Pero ya se puede matar también en vez. This way arisen! Come this way. Coño, coño, coño. Let us flee. Ok. Fui oportuno. Ah, mira el momento. No, no es momento preso. Parecía, pero no. No one could survive a fall from this height. Not even a pawn. Don't just stand there!
Shoot it down! It's getting away! Bring it down! Bring it down! Go now, lost soul. Learn all you can of this world you must protect. Es el selectal. ¿Qué te lo ha pintado? Ah, que me montó en el grifo. Dragon Dogma, no es Dragon Dogma 2. Cuidado con eso. ¿Te acuerdas de la misión del carrito? No sé, está feliz. Hay uno que se llama Susu. A mí no me he enterado, he ido a hablar con... ¿Te acuerdas de la misión del carrito del buey? De Dragon Dogma 1. Al principio del juego. Y ahora es que tenías que acompañar un carrito. Lo llevaba un buey. Iba lento de cojón. Y le podía dar patadita al buey para que fuera más rápido, pero perdía vida. Ni idea. Bueno, la misión icónica del primero. Se lo han cargado. Oye, porque la trenza está tiesa. Pray, keep your distance, Arisen. Worry not for me. The brine may swallow me whole, but I will not perish. There is a stone not far from here, known as a rift stone. Pray, seek it out. If you're truly the Arisen, then our paths will surely cross again. Si no era morir, siempre lo fue. Es esto un guiño que la gente lo tiraba al agua siempre para Are you deshacerse all de right? What happened here? a que os mato. A griffin appears one moment and falls the next. And now you stand before me. Was it you then? The one who was riding on its back? It is a wonder you survived. Accompany me to the stronghold. We'll treat your Está bien. Uy, voy a por cuántos trofeos, tío. El platino. 55. Fácil. No. ¿En serio te puedes comprar más? Pues no. ¿Puedo ver alma? Ah. Expandible. Va a ser gigante. Joder. Y que se notan un poquillo los FPS. Uy, completo. Hostia. Where
exactly is this jail you say you escaped from, anyway? I've never heard of such a place. There's certainly naught like that here in Vermont. Could it be you were held in the neighboring country of Batal? Oh. Nay, I suppose that's unlikely. We've been estranged from Batal ever since the war. Que me está mareando tener que leer mientras el texto hace así. Fie! Goblins! Let's take up your weapons, sir. You'll be needing it. Where are you going? I'll not force you to receive treatment, but I'd at least, if you find your strength flat, buy the curative or have a bit of green. When one of the fiends comes here, best guard or dodge, else you'll be sore on the morrow. There are oft items to be scavenged from the bodies of monsters and their ilk. If you're not squeamish about picking at their bones, that is. Have you beheld the dragon as yet? I've not, and I count that a blessing. All I know for sure is that 'tis a beast e'er more fearsome than a griffin. One need only look to the miserable state of the village of Mel to see that. We can but hope that rid us of it ere long. Where are you going? I'll not force you to receive treatment, but I'd at least like a word. There's no mean. The dragon rears the dragon head. The sovereign lives among the people steps forth to challenge it. Yes, there is much of its prosperity. Though, personally, I'm just glad to know we've got someone looking out for us. Vamos, nivel 2. Speaking of, 'twould seem fortune smiled on you this day, sir. You might have fallen in the water back there. Cabrón. Es una idea descargada del enemigo. Vale. And I can scarce imagine aught more tragic than finding freedom, only to be Ah, immediately no tengo que engulfed by mantener the pulsado bride. para correr. Una pulsación solo. Welcome, Arisen. We pawns have long awaited your arrival. What is this? Pawns? Pero no tengo I marca meet ni you so readily, but then... No. Surely you cannot be the Arisen. You seek the Riftstone, do you not? We can take you to it. Pray, Eso, llévenme a la fama. come this way. Before you stands a Riftstone. Tis a gate by which we of the Pawn Legion may cross o'er into this world. Uy, a todo hecho, yo no he puesto historia en Instagram. Pray, summon your pawn. Simply paint with your mind's eye the loyal attendant whom you would have serve you. Quieres utilizar los datos de un personaje existente para crear tu peón. El gato común. Oh yeah. We pawns are travelers of not only this world, but myriad others with which we can connect.
As your loyal pawn, my duty is to accompany you and use what I learn in these other realms to aid you on your journey. I shall be with you every step of the way, and I hope to put my knowledge and experiences to good use on your behalf. Me encanta porque no le pega nada. Oh, be a pawn summoning before my very eyes. You truly are the Arisen, then. Strange. I thought surely there's only meant to be one Arisen. Fie, this is all beyond my ken. The Watchhead would know what to do, I'm sure. I suppose we'll save any further questions till the Watchhead returns. You're What? You've no memories, you say? Mayhap you could make for Melve, then. 'Twas set upon by the dragon not long ago. The Arisen is said to bear some deep connection to the dragon. Should you be... Vale, pues a Melve. Piedra te la falla, pues invoca P. Hail, Arisen. Uy. Pray, ask aught you wish to know. I shall answer. Nomads, we are oft called. Born in other worlds. However, I cannot speak as to our true nature, for I know of it not. Riftstones are gates that connect this world. By their power have we crossed into this world. And when our mission is done, by their power, 'tis the name given to fate's chosen. Those death, even with your memories lost to you, I am afraid you... Okay. Very well. Lo que ya May sabes. fortune... Otro tipo de inclinación por el pacto con... Eso es la realidad. Hable menos cero. Son los peleos. Son los que buscan. Son los que comparten con... Y estos son los supos. El tiempo. ¿Puedo invocar? Vale. Lo puedo invocar gratis. Aunque sea él. I have a knack for gathering items, and am ever on the hunt for new finds. I'll gladly try out any useful mechanism. Let us work together to honor the Arisen. Acciones de peón. Para... Espérate, más allá. Vaya. Establece la tarea y la recompensa que recibirá el Arise. Trata de una vez que complete dicha tarea. Selecciona la recompensa para que la reciba. El peón principal puede seleccionar objetos específicos y asignarle una suma de oro. Que lo pago yo. Es posible comerciar con otros arises de seco de mi peón. Vale, pues tenemos un mago, vamos a buscar. Quiero prestar esta. Twill be a joy to serve one so gallant. Vale. Delighted to meet you. Y tenemos uno de ellos. Bueno, vamos un poquito de por un poco raro esta animación. 'Tis a ladder. Shall we see where it leads? ¿Dónde? After you, Arisen.
Going out, are you? You sure that's a good idea? You ought at least rest for the evening. There should be a spare. Only don't go rushing off before you're ready. Take it from me. You're better off. Don't think I'll stand for this. I've never heard such nonsense. Están vigilando porque llevo las estas fuera. ¿Puedo chorizar comida? I don't much care who you are. Tío. Vale, parece que haya mucho. I see you recognize my worth, Arisen. I suppose I should consider myself honored to... Esto una. Vamos a ver. Look, Master, a treasure. Fancy a gander? I find good... Serio. Son las que tengo ahora. De fe. Ah, ¿en serio? Pensaba que no. Pensaba que las armaduras ya te las podía poner con cualquier ocasión. ¿Sé que no? ¿Sé que tiene? O sea que no son para cualquiera. En fin. Ah, vale. It's for sale. ¿Y de vuelta cómo vamos? Pues nada, aquí empezando el jueguillo. Much obliged. Nothing caught your eye? Acabamos de llegar al campamento este, ¿no? Let's hope there's all worth our coin next time. I wish I knew your restraint, Arisen. Come now, don't be stubborn. I've not the time for your prattling. Toda esta gente voy a tener que matar por borde. Creo que el fútbol. Memorio cuya lectura lanza un poco ducho. Pueden conjurar y invoca gran fulgor, un hechizo de rayo. Pues nada, a mimir, que es lo que no. No dependas del autoguardado para guardar tu programa. Quieres garantizar la fiabilidad a tu guarda. Para que descansen rotadas e intervalos regulares. Vamos. Hoy there. You seem well. My pa always used to say, "There's naught a good night's sleep can't fix." Not much. Aye. Being armed is better than being defenseless, even if you're untrained. You should stop by the inn in Melv if you get the chance. No hard feelings if you prefer it. I have no issue falling asleep, even at this time of day. Fantabulos. Never for a moment did I doubt you'd go... Uno o más complementos adquiridos. Stronger someday. Vale, vamos a ver. Having said that, 'tis quite a relief. They do say good things come to those who wait. I've beds to spare if you're looking for lodgings. And if you'd like to change your vocation, come see me anytime. Tiempo de cambiar vocación.
Cambio aquí. Quiere mi vocación. Cambiar vocación. Ajá. Esto es para cambiar. A ver. No puedo ver. Fíjense. Capa de sombra. Esta puede estar bien, pero aún no tengo. Sirvo para. Always a pleasure. Okay. I see not even the Arisen could resist my charms. Tanto, pero ¿quién eres? Vale. ¿Quién es? Equipamiento. Gato con. Claro. Pongo. Eso. Ahí está, tocano rojo. Vale. Ahora sí podemos usar. Ah, a material. Useful things, these. Different combinations of materials result in different creations. If you're playing at Arisen in search of preferable treatment, you'll be sorry. Your head is like to roll ere long. Hail! You a soldier? Twould be a surprise to see. We've had to start sending out new recruits. Is that so? Lachlan. But I dare say he'll... Aye, I expect he will. Ricardo. To be honest, sir, I'm a little... What? Weren't harpies reported in that area? I can't handle those beasts on... This is the first I'm hearing of it. Fie! I want to go to his... Say, you seem stout of heart. Would you be willing to go in our stead? You've my thanks. And I can't... A rescue mission, is it? Then I dare say time is of the essence. Pongo KB. Ven ayuda de Acardo y asegúrate de que lo encuentro. A ver. De repente es mi problema. There are useful ingredients to be gathered here, I'll wager.
I say we collect as much as we can carry. Comandos de peón. Ah, vale, lo de la cruceta, ¿no? Goblins approach! Shame I've no advantage against this foe. Are we all in the same boat? No veo a nadie, no veo. ¿Qué vista tenéis? Vamos, nivel 3. I'll be feeling the scars of that battle for some time yet. Let us pick ourselves up, dust ourselves off, and try not to slip up again. Daño me hago. Vale. Ah, míralo. Delante. I cannot strike them. Get down here, you feathered fiends. Who are you? You come to aid me. Cayó. Ahora mismo depende de que me la tire para poder sacarlo. Hostia, I'll turn you into a pit. Fascinating way to end a foe. This will serve for a fine tale when I rejoin my master beyond the rift. Unbelievable. Is that all of them? Yeah, you have my thanks. I do not believe for a moment. I've only just enlisted, and when I thought this could be the end of me, I was paralyzed. You saved me this time, but I won't always be so fortunate. I'll have to train harder till I've the... Well, I'd best be heading back, but I'll be sure to let my superiors know of your good deed. Sí, pero ¿y mi recompensa qué? Don't we have a report to make, Master? Ah, vale. Ahí van. Ah, vale, que soy yo cansándome. Enough. Hail, friend. Many thanks for aiding Ricardo. 'Twas a relief to see him return, and none the... Aye, that it was. The poor sod might not have made it back alive had you not intervened. 'Twas a bit too early for him to be seeing actual combat. That much was made well clear. We'll be extending his training period. The instructors here are well known for whipping recruits into shape with their grueling regimes.
Speaking of training regimes, I must admit I've half a mind to ask you to join us. We could use someone with your experience. You know me? 'Tis a goodly deed we've done. Now Sir Ricardo can return to his duty in good... My heart is light as a feather after that exchange. ¿De acuerdo? Pues vamos yendo para la ciudad. Entiendo yo que es aquella del fondo. And here I was, hoping for some great treasure. Now I feel a fool. We'll find a use for it, I'm sure. That's quite the drop. It would be quite painful were we to fall. No room for carelessness. No. ¿Podrá matar gente tirándole? Hey. Look, Master! Goblins! ¡Uy! Vamos. Nivel 2 de vocación. Pues At last, the moment I've been waiting for. Allow me to gather. Contra una... Ya que sí. ¿Qué 3 para formar una vida? No, Joder, espero que pronto. The visa. Por aquí. Esto de un salto se tiene. ¡Arr! A passage. Here. Truly. There are secrets around every corner. I have a feeling 'tis best left untravelled. Am I the only one? If I might be so bold as to speak my mind? Different masters favor different pawns. One whom I served preferred to have beastrons for allies. I'll be sure to keep that in mind. That was a sight to behold. Think nothing of it. I like that. Una barbaridad. Now there's a worthy prize. If only 'tweren't so far away. ¿Dónde?
Salida emergente. Será como antes, pero para curar. Here you are, Master. I hope you like it. I found it myself. Ingredients are plentiful hereabouts. We could pick some now and use them when the need arises. Nice. We've quite the combination of vocations in our party. No two are alike. That is most fortuitous. At the end of the day, our vocations are of little import. Mutual trust is what counts. Puede llegar. Lo vemos. Ah, vale. Ooh, I can't wait to find out what's inside. That ladder looks promising, but we'll have to drop it down from above. Hay que entrar desde el otro lado de la puerta. ¿Qué campana? Ahí, venga. Ah! Pray, save your strength for our enemies arisen. Ah, no llego, tío. Ay, perdón, perdón, perdón. Quería. Mapa. Vale, es como que entrar por abajo. Vamos a ir ya. Y volver. Más Dark, sí, esto es bienvenido o bienvenida. Es la primera vez que habla. Master, if you're carrying around anything you don't need, there's no time like the present to rid yourself of it. Let's see. What can we do without? Lo veo fío. Hey. Ay, coño, que me canso. Ya. Ya vaya bicho, ¿no? This is a good find. Vamos a dar. Él aumenta el peso que se puede dar en 0,15, pero permanentemente. Ah, pues aparentemente permanente. Perhaps fortune has deigned to aid us at last. Reposto de...
cosas más. Coño. Pero dejad al cerdo en paz, hombre. No matéis al cerdo. I'll gather these now. 'Twould be a shame to forget their location when we need them most. Ahora que come bacon esta noche, yo qué sé. Tis about time we pressed on, wouldn't you say, Master? Yo, pero me estás metiendo prisa en serio. Vale, el niño va a poner que esto está en la izquierda. Elve, fortaleza arrasada por el dragón. Behold the state of the village. 'Tis a sorry sight indeed. The dragon truly is calamity incarnate. Mayhap a walk through the streets would help jog your memory. When the Arisen appears, so too does the dragon. 'Tis an immutable truth of this world. Aparece el Arisen también bajo el dragón. Es inmutable. En verdad es al revés. Es el dragón el que elige el Arisen. Comerciante. Tu gota, ¿qué es eso? Well met. Buena. A ver. Llave de prisión 3000 pavos. No tenía de mal acumular más poca, pero que son 3000. La fuerza. Joder, me van a arruinar esta gente. Bueno, en verdad voy a vender las dagas pequeñas. Ya. Eso. Ah, vale. Vale, tengo que dar cancelación. Hope to see you again. Well, it takes two to make a sale, and this seller had nothing to tempt us with. Our funds are better spent elsewhere. I wish I knew your restraint, Arisen. No quiero tu modelo. Joder, tienen lore los peones. ¿Lo vas a por ahí? Hast thou forgotten thy destiny, thy charge? Have you... That is most unfortunate. But it doth not release thee from thy fate.
a ser novia. Vamos a ver. Pero te imaginas que lo mato aquí y se acaba el juego. Vale. Allá. Claro que sí. Baja puerco. No, pero no. Baja. Hostia, me ha dejado Armin. Me ha puesto en mi puto sitio. Quiero decir, pues nada, también. ¿Hay alguien en el chat? Hace preguntas. From this moment forth, thou art arisen, charge and all. Can you hear me, sir? Sir, stay with me. Yo creo que aquí hay Thank goodness. How are you feeling? This is the second time I've watched over you like this, isn't it? You do not remember? Then have you forgotten that you protected me from the dragon's flames? You withstood the fire in my stead and were well and truly charred. I had thought your life forfeit. I could not hear the beating of your heart. But you hung on, and by some miracle... So I'm sorry to hear that, though I cannot say I am surprised. A great many were bathed in the dragon's flames that day. All perished. You must be special, indeed. How else could you have survived? I am of the Border Watch. Someone with arisen-like abilities came to this village, horn in tow. Know you aught
Has he come for you? We are to part so soon, then. Mayhap you will visit me again someday. Till then, take care. El movimiento de la boca. Everson. Wow. Por cierto, Jesús, ya que estás aquí, ¿se escucha la tele a través del micro? Si se solapa el sonido, quiero decir. Como tengo los auriculares puestos en el ordenador y la tele sin auriculares. The ruler of Vermont, currently convalescing in the capital, became arisen here in this very village. Antes de verme un cara comerciante en la capital, se convirtió en Arizona. If you claim the same, then word must be borne to the capital. I dispatched a missive before coming here, though I doubt the matter can be settled without your presence. Would you be willing to accompany me to the capital? If you truly... Oh, but forgive me. I scattered my soldiers in a bid to find you. I would not depart without them. We shall have to wait till they are reassembled. Come to think of it, Sir Leonard was asking after you as well. Mayhap now would be a good time to speak with him. Last I saw, he was having a drink at the inn. What say we gather some information? This ladder can take us to new heights. Perhaps new discoveries await us above. Have you some business with the apothecary, sir? Dreadful sorry if... Oh, no, I'm not lost or naught, sir. You needn't worry yourself on my account. I'm an apothecary in training, you see. So when I heard tell of a medicine only to be found in this village, I thought I'd come and fetch... Well, as luck would have it, 'twill be a shame to return empty-handed after coming all this way. But what more can I do? What? You'd do that? You'd get them... I suppose there's no harm in... Seems my luck's not as rotten as I thought. Oh... We could make the fruit roberant ourselves, or simply purchase some at Rune's apothecary here in Mount. Of course. The answer was staring me right in the face. A ver, sí, pero quería no gastarme bien. Te voy a robar. Cabrones, qué manera de avisar. Es verdad, lo he puesto en WhatsApp, pero se me ha olvidado ponerlo en Instagram. En Twitter lo he puesto. No, historia se me olvida por completo poner. Porque no tenía el móvil, pues muy mal. Eso ya no es cosa mía. No he visto lo que cogí. No sé qué cogí. Sería tan importante. Lo he cogido. F. Ha sido muy repentino, la verdad es que sí. Estaba planeado a las 4. Ah, well met. Here for some fruit, pero he llegado más temprano de la cuenta y he dicho ¡la polla! Y he decidido empezar.
A ver. Rebanacuello. Puta mierda. Yo lo que quiero es encontrar un gorrito para el gato con voz. Nada, hostia. ¿De qué va este juego? Pues mira, somos esta señora de aquí. Tenemos que matar a un dragón. Es la base. Anillo. Aumenta la salud. Vamos. Pero 6.000 pavos, joder. Tanto es fatal. ¿Esto cómo se hace, tío? No me da receta, voy a tener que pasar por acá. El resumen bien con el nombre, claro. Vale. Lo que me va a costar la niña de los What juegos. say we see this delivered? Hello again, sir. Say, have you brought some fruit labyrinth for me? Rebotando. Oh, so this is what it looks like. Entrado lo conseguí. ¡Hola! Many thanks, sir. Fíjate el resubido y te enteras si quieres del principio. Tampoco te has perdido mucho. Estaba como esclavizado en una mina y escapado. I haven't much to offer in return, but I'll be... Such moments make me proud to serve the Arisen. Sí, todo lo que tú quieras, chocho, pero yo... Bueno, me has costado 600 pavos. A ver, vamos a ver qué más chico. Ya no me fío. Well met, sir. How might I be of service? Básicamente es un RPG. Qué fea, tío. La capucha esta. Eco. Esta es para magos. Con el tapapucia y algo. A ver, ¿qué tienen de armadura? Capuchita. ¿Puedo ponerme una capa? Ahora estamos subiendo aquí mismo, por si lo quiero rápido. Trata de esto. Vamos, que no se ha perdido mucho. Han atacado mi aldea. Yo era un soldado. El dragón me ha robado el corazón, literalmente. Me lo arrancó, se lo ha comido y soy el elegido. Ya está. De malla. Es que son muy feas estas armaduras. Son feas. Las botas esas están guapas, pero no le pega con la camisa de pobre. Ahora me hace un culo que flipas, ¿eh? Compro las botillas por el culo. Tampoco me... Vamos a comprarle la... Do come again. Nos vemos, bicho. Las mismas. Ah, no. Nice. Se va de campo dañando. Well met, sir. Sí, pero estos son como leggings, ¿no? Mira, voy al gym ahora, mira. Tatas.
¿Dónde hay una posada? Ah, no, Well quería... met. You're the one who saved Ulrika's life, aren't you? Son mallas vaqueras. She told me all about it. It was a very brave thing you did. I'm in your debt. Ulrika's as good as my daughter. Now, tell me, are you registered with a guild? Perhaps you already know this, but registering with a guild will grant you access... Well now, that won't do. You need only speak with the... Go on, 'twill only take a moment. If there is aught you wish to know of vacations, mayhap I can advise you. Should you dedicate yourself to a vacation, try them as you like. Very well. There is no wrong choice in any case. It is entirely up, but I shan't take up any more of your... Habilidades maestras. Es la habilidad más poderosa que puede adquirir una vocación. La habilidad maestra requiere el uso de todo especial que recibirás si presionas al maestro en cuestión con tus habilidades. Sin embargo, el verdadero potencial de esta habilidad solo puede ser aprovechado por una vocación. Hay que farmear como perro. ¿Vaqueras de vacas o de tejido? Sí. These writings Creo could que be son of lo mismo, import. realmente. Que vaqueras es lo que llevan los vaqueros. Might reveal aught of interest. Me confundí. Here at the inn, we also offer changes of vocation. I get so few customers, you see, that I can manage both roles gremio. myself. But Aquí hay habilidades. Arte yelmo. Oh, hostia. Pero es para bichos grandes. Peso de escalata, caída con todo. Puede estar bien también, ¿eh? Capacidad de eso, tío. La probabilidad de ser el objetivo de los enemigos. Pues de momento voy a poner la capa de sombra. No, la capa de sombra, no, la capa de sombra. Las cuchillas, gente. Y el parte ya. Ah, cuchillas encendidas. Parte. Y ahora, el gato con bota. Y estos para bajar gente está muy guapo, ¿eh? Vale. Vale. Baluastre. ¿No es baluastre? ¿Baluarte? Esto es el... Ya meto un par. Ya te di, temple. Aumenta tu defensa. Le voy a poner la de bajar a la gente. Pelo. enough about me. Did you need something? Estar contra enemigos voladores y que no se bajen. Do come again. No, voy, espérate. Here at the inn, I get so few customers, you see, that I can manage both roles myself. No, no. Arquero mago y ladrón. But enough about me. Did you need something? Do come again. Okay. Un poco. Vamos a robar. Materials such as this can be combined to craft things. Different combinations of materials result in different creations. El que está hablando tiene sentido, arácnido. Venga.
Voy a intentar llegar a las esclavas. So this is where you've been. Come with me to the village entrance. Acompaña a la de la entrada. Antes de estar esperando. I say we speak with anyone and everyone who springs to mind. You never know what sort of useful tidbits we might turn up. ¿Tú quién eres? Vamos a ver. Ah, you've returned. Good timing, too. I have questions for you. First and foremost, will you accompany me to the My thanks. Are you ready to depart, or do you need some time to prepare? Very well. Speak. A ver, vamos a ver qué son las exclamaciones. You really ought to have returned by now. A treasure chest! I can hardly wait to open it. Not all chests contain treasure, you know. Me encanta que están teniendo su propia conversación ellos, ¿sabes? Que ya los he abierto, pero ¿qué has cogido? Lo he cogido yo antes. Porque es que va más rápido que tú. Tu velocidad de andar, pero más lento tu velocidad de correr. Y yo. Y me lo diga, ¿eh? Y me lo diga. Cuando tenga la oportunidad lo mato. 'Tis a ladder. Shall we see where it leads? After you, Arisen. Sentado. Efectivo. Me levanto. Vale, la exclamación. ¿Qué es la exclamación? ¿Ocurre en un mundo ficticio? Sí. No tengo claro cómo se llama el mundo ficticio. Veremos. O Batal, no, Batal era la tierra de la... Este mapa es... Este pueblecillo es Melve, que fue donde atacó el dragón. Pero no me pone el nombre del... ¿Cómo se llama el mundo? Aquí es donde empecé el juego. Me teletransporté. Bueno, transporte me vine en grifo. ¿Tiene conexión este juego con algún otro? No. Han dicho que no tiene conexión con el primero. Eso está por... Yo tengo teorías, ¿eh? La verdad es que se ve grande. Arco estriado. La verdad es que se ve bastante grande el mapa. Estoy deseando metérmelo por el orificio anal. ¡Guau! ¿Pero puedo disparar esto? Uy. Uy. Leave it to me. Shall I assist? Que va a venir aquí para dispararle con esto, chiquillo. Estoy viciado, hombre. Llevo 12 años esperando que salga este juego. Por supuesto que me voy a viciar. Vale, pues ya hemos visto lo que es. 12 años, efectivamente, desde el primero, desde 2012. Este cofre me lo siguen marcando.
No sé. Bueno. Vámonos. I'm about ready for a break. Hale, if you've a moment to spare, I'd like a word. As you can see, we're rebuilding. A task that can always be... What say you? Would you be willing to help? Hombre, si me pagan. Yo no conozco ni el primero. Es que es muy poco conocido, ¿verdad? Es un poco Monster Hunter, sí. De hecho, sí. Tiene sus cosillas de Monster Hunter. También es que los dos son de Capcom. Me encanta el acento de quién. El Vargas este. Lo he hecho mucho. Sí. Excellent. You're a good sort. I'll not soon forget this. Eres buena persona. Here's what I need from you. A basque of saurians has made their nest out ¿Ves cómo eran huevos de saurio? Though they're yet to cause any harm, their proximity makes the villagers uneasy. Un grupo de saurios anidados en las afueras de la ciudad, aunque no me causó ningún daño, su proximidad inquieta a los aldeanos. No han hecho nada, pero por si I'd like to acaso, enlist your aid in driving them away. I've prepared some explosive casks and left them by the village entrance. Use them to set... Saurians are monsters of fearsome strength, 'tis true. But por dinero lo I've yet hago, to meet a pero... foe that explosive casks can't... Misión. Uno sobre el Linux. Ay, señor. Sí, pero yo quiero marcar. Scatter. That's just what I was thinking. Hágame, hombre, yo no voy a trabajar gratis. Vale, entiendo que si salto el agua me voy a... Sí. Me queda toda la vuelta, a no ser que le dispare a mí. Delante. Delante. Vale. Ate. Por cierto, estos son peores. Vamos a ver los dragones, ya han salido. De hecho ya salió el dragón principal. Mátenlo. ¡Eh! Cagaste, te rompí. Oye, me falta el gato con bota, ¿dónde está mi gato con bota? Se ha quedado dentro. Pray, slow your feet. You run too fast for the likes of me. No time to catch your breath. Try to keep up. Bien dicho, gato con bota. Ay, que no para nada. Pues nada, ahuyentado pacíficamente. Como me pidieron. Aportado. There are useful ingredients to be gathered here, I'll wager. La verdad es que es la I say we collect as much as we can carry. Tienes tu peón principal, que el mío es este, el gato con bota. Luego puedes contratar peones de otra gente, que son tus peones secundarios. Y te puedes hacer una party guapísima. Tienes esa sensación de partida de rol.
Y el objetivo de esta partida es encontrarle las botas y el gorro al gato común. Be sure to aim true. Tú déjame en paz, ¿vale? Señor del bigote. Aquí está. Well, that appears to have sent some of the beasts. Ese es el objetivo. El mío sí. O sea, cuando consiga el gorro y las botas, dejo streaming, doy el juego por terminado. To finish the job, Pero una I vez had que to han drop puesto a bien jar of polvoroso, sí, poison bueno, into tenemos their que nest. But then No it tiras looks de the veneno. Saurians will Sí, yo lo realize he that they exterminado, chose a ¿no? perilous spot. But pray, take care not to drop it in the river. The village, you must make sure your aim is true. Es más fácil quemarlo, You'll como he find hecho the yo. jars of poison Uno just como el outside gato, the como está village. claro. Toss Pero one into así the españolito, Saurian's como de nest, mosquetero. and your task is done. Las botitas y una ropera. Le vamos a hacer el cosplay entero. A single Vamos a jar of frasco de poison veneno. ¿Pero ought qué to send frasco? those Si ya lo he saurians packing. terminado. ¿Qué más quieres? Only, do be mindful not to spill any on yourself, Master. ¿Dónde saco yo? Frasco. 20. Serioso. Es intoxicante, no que se haga veneno. ¿Cómo se hace veneno? ¡No! ¡Ah! Mi objetivo es el del ring. Es como el del gato con bota. Hombre, claro. Ah, no, eso ya lo leíamos. Mi objetivo en el del ring es matar a Malenia. Una vez la mate, dejo el juego. Bueno. A ver, la puedes matar al final de todo. Una vez ya te has matado al jefe final porque puedes seguir jugando. Es muy mala la Malena esa. Es el jefe más difícil del juego. Y de todas las sagas. Según algunos. Voy a tener que ir a la botica. Ah, mira, sí. Ah, se queda en el suelo, lo puedo volver a coger, qué grande. Vale. ¿Cómo se hace el veneno? Estoy enamorado de Malenia, normal, está tremendo. He really ought to have returned by now. Las cosas como son. Mayhaps it's time I went looking for him. This ladder qué can take bonito, us to new heights. Perhaps new discoveries await. No tropieces en la oscuridad, aquí va a tener una de nuestras linternas. Cuidado con alejarse mucho. us above. Dios. Well met, sir. How might I be of... No. Ese tampoco me vende veneno. Service. Always a pleasure. Si no lo venden en la botica. Whatever am I to do? What am I to do? ¿De dónde me saco yo ahora un veneno? He really ought to have returned by now. Ahí voy a estar. Vimos el típico diseño de que voy y hay uno cerca. ¿No? Que siento que la cámara está un poco cerca del personaje. No me gustaría un pelín más lejos. Ah, vale, es cuando salgo del camino. Vale. 'Tis no more or less than what one might have expected.
Oye, como era de esperar, ni más ni menos. We'll find a use for it, I'm sure. Que les habremos dado. ¿Aquí? ¿Qué habéis cogido? ¿Qué habéis hecho? No estoy... Puedo haber saltado. La floración. At last! The moment I've been waiting for. Allow me to gather these up. No sé qué esperan que haga. Esto. Combino. Que ya es. Agripalma a flor. A ver, la resida. Que tiene mucho. Linterna. No, y veneno, tío. Ya si quiere. Buscar en el YouTube cómo de contraer. Ah. Bate contra Malenia. Definitivamente es un combo. Que me mato, que me... Si por lo que sea me cuenta ya. Lanza uno de los frascos de veneno que Elena preparó el nido. Elena preparó. ¿Dónde están los frascos de veneno? ¿Dónde está Leonardo? ¿Esto? ¿Esto es lo que hay que tirar? Vamos a hablar con él. Algo más. ¿Cuánto necesitaste para matarla? Uf, 2 invocaciones. Lo hicieron por mí. ¿Dónde está Leonardo? ¿Dónde está Leonardo? Espérate, igual está en la cosa. Good day, sir. Ya. Tengo aquí que pueda robar. Es un frasquillo de veneno. What am I to do? He really ought to have returned by now. Mayhaps this time I went looking for him. That place. Tú no tendrás una misión. Is that you, Norbert? Oh, fie. I got my hopes up for... Wait, listen. Would you be willing to search for my brother? Entiendo cosas. Malenia. Qué personaje. The brave fool said he was going to look for herbs and went off into the forest. I'd go and search for him myself, only I'm not afraid of monsters, which would hardly help. So I thought, mayhap you'd go in my place, sir. I worry for my brother. Many thanks. Right. As for where I think he's going to the forest, and turn when you reach the tree with the birds nest, keeping the cliff to your right. Ah, this won't work, will it? I can see the route in my mind's eye. But my feet know it better than I do. I don't think I could plot it on a map.
And it's hard to describe, but my brother and I are the only ones who use... I suppose there's only one. I'll have to show you the way. Just be alert. The monsters of... I'll need you to watch over me. Keep me... Right. We ought not to dawdle when our aid is sorely needed. Vamos, vamos por Norbert. Vamos. Lo que tú decías antes, corro yo más rápido. Menos me da esa sensación. Make haste then. We must leave anon. Tío, eres pesadísimo. Déjame en paz. Speak with me once you've finished your... Eres muy pesado. Estoy con otra cosa. ¿El veneno? ¿No me ha dado una? Seems north ever goes right. Ay no, que me canso, que me canso. Que te cansas y todo, sí, sí, sí. Tiene la barra de abajo naranja, la energía. Oye, tú no me estarás llevando una trampa, ¿no? Pedazo de asqueroso. Se ve bonito todo. Y la verdad es que está muy conseguido. This is a good spot. Let's stop here a moment. I've camped here with my brother many a time. No doubt he caught. Sí, pero el hecho lo gastas tú, Assuming there are no monsters about. Perhaps a short rest would do us good. Al campamento. Porque lo tengo que gastar yo encima. Esa, ¿no? De campamento. Carne, esta estadística. Al campamento. Lo tengo que gastar yo. La noche se acerca, ahora empieza mi guardia. Otra vez. La hierbita se ve suave. Sí, verdad. Speak your will, and I'll see it done. Hablar. Our aid is required, Master. Let us depart with due... Vamos a cocinar. Sí. Hostia, cómo se ve esta carne, ¿no? No, Curious how a fine meal makes your eyelids heavy and not your stomach. I quite agree. Best we recuperate our strength before we set off again. Documental de algo, pero literalmente. ¿Qué pasa? ¿Ya no puedo cocinar más o qué? Ah, mira. Equipar habilidad. Es que quiero cocinar otra vez para ver otra vez esa animación. Que me parece espectacular. Me parece que no. Por nada. ¿Eh? Voy a tener que ir de cosas. Vamos a darle cosas al gato.
poca carga de equipo. No sé, juego del Pokémon. ¿Qué le pasa a esa aquí? Uy, veo a alguien de yo. ¿Cómo? ¿Cómo? Yo no me entero. Would that we might always be so in step, eh? Yes, Master? You require assistance? Ande. I've a knack for gathering items and am ever on the hunt for new finds. I'll gladly... Ingredients are plentiful hereabouts. We can fix them now and use them when the need arises. Siento que no tengo mucho control del personaje a veces. Cuentas de truco. Vale, esto es camino de bajada. Oh, sí. I'll harvest what I can, should it please you. Pisa tú, recoge tú. Se ve entre pincelada. Nada, se ve a través de la propia hoja en la hierba. Y peor. Peor. Y a un FPS. Can anyone hear me? Please, I need help. Yo, papá, está contra 5 lobos, no está haciendo nada. Ya se está dando un poco el Pokémon es ridículo. Sí, es ridículo. Veremos el siguiente, que también es un legend. It was a near thing. How are you? I think I'll be all right. But if you hadn't Por come lo for menos me, no parece que vaya a haber mucha hierba, porque aún así. Save your thanks, Norbert. I'm your brother. From where I'm standing, all that... Anyway, I'm eager to be rid of this place. The sooner the better. I've got to deliver these you'll hear no complaints from me. Our duty is a worthy one. To escort our charge safely and intact. Los tengo que acompañar. Perdón. ¿Quién más? We've earned ourselves a pat on the back. Well, I'm sure there's still room for improvement. Si le das con la hoja en fuego al lobo, la carne está cocinada. Eso en el Zelda sí funcionaba, pero aquí creo que no. Aquí creo que hay que cocinarla. Eso casi. Vale, pasó uno. No, uno. Cíclope. Por el dinero que tienen, ¿cómo salen con 1000 problemas? Que se la suda, es lo que dice eso. Es que se la pena. Tú 10 milloncitos no se los quitan. ¡Ah!
¡Hostia! ¡Ayuda, ayuda, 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 ayuda! ¡Ahora! ¡Hostia! Yo cuando he guardado. ¡Hostia! Yo cuando he guardado, loco. Estaba intentando, pero no he podido. Vaya, coña. Ah, sí. Another statue. What within me yearns to climb it. Ese me lo Let llevo us de make our trofeo. way over to it while 'tis in our sight. Canela en rama, vamos. A cyclops draws near. Lightning is its weakness and our strength. Venga, Marta, nos vemos. Gracias por pasar. A reckless opponent makes the easy prey. Do not falter. We'll take every ounce of our strength, but we can prevail. I think I get an idea. No he visto nada con el árbol. It would seem our foe has lost their bib. They all want to serve their friends. Se cae, se cae. I shall lead the charge. Vamos. I'll make them hit the way. Hold on. Stay right there. This foe's weapons of troops are Most effective. Oye, ya. Algo que ver con los cadáveres de los danzos de... No, para nada. Ah, le chocó la manita. I've a knack for gathering items and am ever on the hunt for new finds. I'll Ingredients are plentiful hereabouts. Bueno, I say el we collect luteo. as much as we can carry. Mira cómo se ha quedado, tío. Pero de algo.
voy a volver. At any rate, is your pack not overburdensome? Ugh, you carry so much. I worry for your poor spine. Ya explorar un poco. Uy, espérate, ¿tú quién eres? Es un peón. Pleased to make your acquaintance. ¿Quieres? Ven, este. Te voy a dar... Let us work together to honor the original. Insignias de peón. Se les concede insignias como muestra de su experiencia acumulada, ya sea en combate o explorando los peones. Son de más ayuda para el Arise, tanto en palabras como en acción. Las insignias de monstruo se conceden a los peones que han derrotado cierto tipo de monstruo un número determinado de veces. Los peones habrán ganado tanta experiencia luchando que conozcan la mejor forma de derrotarlo. Esos alaris. Las insignias de campo se peones que han acampado un número de veces en una región determinada de la aventura. Mientras lo están ofreciendo. Me parece fantástico. Do you mean to leave us here? Oh, apologies, Master. My mind was 1,000 leagues away. Yo creo que me da tiempo. Tiempo te puedes bajar. Vale, cosas se ponen malas. Y los posibles se regen. ¿Eso qué? Hitchmaster. Pray, light your lantern before I trigger. Mierda. There is another place we were to visit, not far from here. Shall we head there now? It would save us having to make the trip again. Mierda. Feast your eyes on this! Mierda. Y no pensáis en mierda. Mi amita. That was impeccably timed, Arisen.
2 miesmitas. Tengo que ver también lo del veneno, tío. El veneno. Ya vamos a empezar. What fell magics have brought these decrepit bones to life? Ah. Vamos. Rango 3. You'll never reach our destination if you continue in that direction, Master. But I suppose I can guide us there later. The Arisen is capricious indeed. But don't despair. We shall count upon your guidance when the time comes. Back at last. That was an ordeal. Aye, I'm exhausted. Good on you. Just take care. You wonder why I don't follow him? So long as he stays away from that forest. When my brother told me he was going to fetch those herbs, I refused to join him. Said it was too dangerous. And I was right. But my brother is always the one taking the initiative, while I stand around with my hands in my pocket. But today's misadventure showed me that the path forward is the one. We managed to save Norbert. And perhaps that's all that matters. Still, I can't help but wonder if I couldn't have spared him some of the pain and fear he suffered. If I'd only... So from now on, I'm going to trust in my own instincts. There again will I let... Sir Ian was rather hard on himself, methinks. He saved his brother just as much as we did. Vamos a mimir. Now Sir Gregor wants a word, eh? Hardly surprising. The Arisen's attentions are always... I know where that person... Make haste, then. We must leave anon. Very well. Speak with me once you've... Esto veneno. Era ahí. The twinkling stars are captivating to behold. It is as you say. Your throwing arm could stand to be improved, but the poison will surely prove effective all the same. Every quest is its own reward, I say. I always learn something new. Though I must say, your aim could use some. All the same, that poison should keep the beasts at bay for the time being. Watching you got me thinking. Mayhap you've the sense, or perhaps 'tis a little... In any event, thanks to the work you've done for us today, the rebuilding efforts ought to proceed apace. That's that then. Fabulous. A resounding success. 'Tis moments such as these that make an adventure worthwhile. What will our next adventure have in store for us, I wonder? Vamos a mimir. Here at the inn, we also... I get so few customers, you see, that I can manage both roles myself. Getting proper rest is an important... Oh, pero 1500 me parece un robo,